Halo, Assalamualaikum. Selamat datang di channel saya, Nada Wirawan. Yang mau tahu resepnya cumi-cumi super pedas gurih ini, please keep on watching. Cumi-cumi ini sudah saya cuci bersih ya Bunda, cuman memang saya nggak begitu suka yang putih bersih banget gitu. Soalnya rasanya jadi kayak kurang gurih gitu. Menurut saya, ini ditambahin garam segini, terus diaduk gini, direndam selama 15 menit. Habis itu nanti dibuang airnya, terus ditumis. Nah, kayak gitu. Kasih minyak sedikit buat menumis. Masukin cumi-cuminya. Ditumis kira-kira paling 2 menit. Nah, ini sudah matang nih Bunda. Dibuang ya itu minyaknya yang campur-campur sama air ini. Nah, kalau udah lembut kayak gini, kita tumis ya. Buat menumis, itu paling kira-kira 2 sendok sampai 3 sendok. Masukin tomatnya. Masukkan daun jeruk. Nah, karena saya senang pedes banget, jadi saya masih harus tambahin irisan cabai rawit. Terus dimasukin cumi-cuminya. Diaduk lagi.
tambahin sejumput gula sedikit saja biar nggak menyegrak gimana gitu ya. Apa sih menyegrak, maksudnya pokoknya biar nggak pedesnya tuh nggak nyengat gitu. Nah, udah selesai deh, mari kita cobain. Ayo makan yuk. Jangan diolok-olok ya, saya makannya banyak. Ayo makan yuk. Hai, ayo kita makan bareng. Saya yang makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini enak banget. Yes! Tapi pedesnya kelas setan ini mah. No! Cabe. Cabe. Ya Allah, bunda-bunda di luar sana coba deh saya yang ini ya. Resep saya yang dijamin pasti bakal tambah-tambah. Nih cabai-cabai semua kayak ini. Ini enak banget. By the way, tadi pagi saya tuh debat sama suami saya. Bukan bertengkar ya, cuman ngebahas pengeluaran kita tuh 3 bulan ini deh tuh banyak banget gitu. Mungkin gak banyak bagi orang, tapi banyak bagi kami. Terus dia tuh bilang kalau kita tuh harus ngungkrat uangnya gitu. Terus saya, apanya yang harus diungkrat, masa nggak makan gitu? Ambil minum sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. Udah di sana, di luar sana banyak tips atau bisa berbagi cerita biar saya atau bunda-bunda yang lainnya tuh bisa ngirit tuh caranya kayak gimana gitu. Saya makan dulu. Oh men, ya Allah ini pedes banget. Pedes tuh memang menggugah selera banget buat makan. Kalau nggak pedes tuh kayak ada yang lain gitu. Gak enak kalau nggak pedes. Udah kayak gini masih gini.
ceritanya tuh barusan tuh tadi sebelum berangkat tuh suami saya tuh bilang, "Ma, kamu tuh harus ngungkrat uangnya." Harus apa, pokoknya apa aja yang harus dikurang-kurangin gitu biar nggak boros, kamu terlalu boros katanya. Terus buat makan berempat bikinlah 10.000 per makan. 10.000 per makan berarti setiap ada pagi, siang, sore. 10.000 kali 3 sama dengan 120. Itu buat makan aja. 120 berarti kali, enaknya ngomong 30 ya, 30 hari. Jadi 120 kali 30. Itu hanya buat makan saja. Udah berapa? Udah 3 juta, 3 juta lebih lah whatever. Oke, terus buat uang sekolah si kakak, belum lagi bayar listrik, bayar air karena kita pakai 2, pakai PDAM sama pakai air yang dipompa itu apa namanya, sumur itu loh ya, pakai itu sama pakai PDAM itu. Setiap bulan sih murah sih, yang 30 sampai 60 ribu gitu. Terus lagi pulsa internet 180 per bulan, sama pulsanya masing-masing. Kalau saya sih nggak boros karena cuma tinggal di rumah, bisa pakai telepon rumah. Terus lagi belum yang lain-lain, kadang ya namanya punya anak, makan di luar, mainan gitu kan. Terus mau ngungkret itu yang sisi mana? Tolong jelaskan. Makan apa harus diungkret jadi 2 kali sehari gitu? Ya ampun. Ini masih belum kalau ada tambahan-tambahan listrik apa namanya, dan ini masih ada tambahan kalau misalnya magic jar rusak, sanyonya sanyo, saya sih manggilnya sanyo. Sanyo itu itu loh yang buat pompa air itu itu rusak. Sebenarnya sanyo kan merek. Terus ya begitu-begitu. Terus ada pengeluaran tambahan kan. Terus yang mana yang harus saya ungkap? Mungkin mbak-mbak, bunda-bunda, tante, oma, ibu, mami, adik-adik di luar sana yang mau kasih saran saya boleh banget. Saran gimana? Saran apa aja yang harus saya ungkap biar pengeluarannya ini per bulan dikit gitu. Ini tuh orangnya boros apa enggak? Menurut saya nggak boros karena ya ini aja, saya nggak pernah beli baju-baju baru setiap saat, saya nggak pernah beli tas kayak orang-orang itu, saya jarang banget sih, setahun paling sekali. Terus beli sepatu sama sekali enggak. Bensin mobil saya paling juga cuma seberapa karena jarang banget dipakainya. Pakai tetap aja suami saya kadang, "Ma, pinjam ya mobilnya," dan nggak pernah isi bensin. Terus apalagi ya, ada yang seperti itu. Dan saya ini, menurut saya ini sudah banyak banget, tapi mau diungkep itu yang bagian mananya itu saya belum bisa. Apalagi 3 bulan ini listrik nambah mahal, bensin sering, kita pas akhir-akhir ini sering banget perjalanan karena saudara sakit lah, apa ada reuni lah, dan sekarang musimnya orang bowo. Bowo mana? Ini bahasa saya kok aneh ya. Bowo itu kalau orang nikahan gitu loh, terus kita datang gitu, terus rumahnya jauh-jauh, otomatis ngeluarin bensin tambahan. Banyak banget orang nikah sekarang di musim ini. Ini bulan apa? September. Banyak banget orang nikah, orang sunatan nggak bisa ditunda. Orang sunatan banyak banget ya pokoknya pengeluaran di bulan September ini, apalagi ya Allah. Oh ya sudah, itu tadi cerita saya, cerita pengeluaran saya yang sekarang agak rada banyak di bulan ini. Semoga bulan depan nggak ada nikahan yang kayak banyaknya kayak bulan sekarang ini.
So, terima kasih sudah lihat, terima kasih sudah mendengarkan. Thank you, bye-bye, assalamualaikum. Jadi ceritanya tuh gini, tadi itu saya tuh agak